big, loy, loy. Or you can say big, غټ, غټ. Small, وړوکی, وړوکی. Or small, کچ, کچ. Tall, دنګ, دنګ. Short, چیت, چیت. Or short, لنډ, لنډ. Long, اوږد, اوږد. Wide, پلن, پلن. Narrow, تنګ, تنګ. Thick, غټ, غټ. Thin, نری, نری. Heavy, دروند, دروند. Light, سپک, سپک. Fast, تیز, تیز. Slow, ورو, ورو. Or slow, پقلاره, پقلاره. Hot, ګرم, ګرم. Cold, یخ, یخ. Warm, تود, تود. Cool, سوړ, سوړ. New, نوی, نوی. Old, زوړ, زوړ. Young, ځوان, ځوان. Ancient, پخوانی, پخوانی. Modern, جدید, جدید. Early, وختي, وختي. Late, ناوخته, ناوخته. Fresh, تازه, تازه. Good, ښه, ښه. Bad, بد, بد. Better, بهتر, بهتر. Best, تر ټولو ښه, تر ټولو ښه. Worse, بدتر, بدتر. Happy, خوشاله, خوشاله. Sad, خفا, خفا. Angry, قار, قار. Calm, په آرام, په آرام. Quiet, چپ, چپ. Loud, لوړ غږ, لوړ غږ. Clean, پاک, پاک. Or clean, صفا, صفا. Dirty, سخا, سخا. Wet, لوند, لوند. Dry, وچ, وچ. Determination, azam, azam. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.